Zoo na, hnub no los ua hauj lwm nram ciam teb no, daj ntxam kaum nab kaj na. Los ua hauj lwm me ntsis no, thaij me ntsis no rau nej saib xwb na. Puag ta wb tuaj txog pem pom ib lub tsheb ntxeev haib kawg pem pem, kuv yuav thaij mus rau pem lub tsheb pem seb lub tsheb pem ntxeev haib li cas na. Qhov twg yus tsis keej yus tsav los poob dab ke luag thaij ua cas. Saib ne, thaij mus raws kev tsheb mus na. Tas zoo pom lub tsheb ntxeev qab plab pem no na, thaij saib puas pom na. Nram no kev phem, kev phem kawg li na. Ub, tsheb tseem nyob na. Tsheb no tej zaum ntxeev li nag hmo tej ntawd xwb na, lawv thauj no ntshe yog thauj txhuv, thauj txhuv na. Tsheb ntxeev haib kawg. Wb cov tsheb los phaj tsev, lawv tsis tau a nub nyaj, lawv tsis tau a nub nyaj thaij. Tsis tau a nub nyaj los thaij li. Muaj tiag. Leej twg kom nws tsav ya kab ke ces luag thaij. Saib na, nram ciam teb ces zoo li no xwb na. Na wb twb mus nram daj nrad los pem no na. Thaij rau cov nyob deb deb los yog tsis yog nyob hauv, tsis yog nyob ze ze no saib na. Muaj ib co mas yeej pom pom lawm, ib co kuj tsis tau pom na. Ntawm no yog ib lub hab Nyab Laj, lawv muaj karaoke, muaj khoom Nyab Laj, a ham Nyab Laj kab kawg nyob no, tab sis hnub no zoo li lawv kaw lub hab karaoke na, ho lub hab mov nyob tom no, tseem plig no. Nram ciam teb no ces tsuas muaj li no xwb na, cov phooj ywg na. Ob hnub no twb yog tshav kub uas, yog ob hnub yuav mas pos huab nti xwb.